Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ekramullah. Aziya 24 tarík Ogost 2024, cónibaror hóbor. ARC News hóboror surhí. Kanor Mondu cóoror Fuizi fararé lustan goijjé Mog bagiye. Arkanor zobinor uore zulum solodde enanor babote elan goijjé Amnesty International-e. 27 tarík Ogost 2024-or hálotot Rohingyar zimmadar só, NUG só, UN só mocorat boibó Arkanor hálhaliyot. Bangladecór zobinor uore becá-becí zot diyonor zoriya decíttar moot ar lustan. Aiyédde 25 taríkor hotá Rohingyattú monot uçér né? Hóboror tofsil. Arkanor Mondu cóorot asé dé Fuizi fara 2 lombor mahaldar mazé Mog bagir torofóttun Ogostor 22 tarík raitor 1:15 bazedde thaimor mazé Mondu cóorot asé dé táke dé Rohingya ókkolor zaga zagar mazé Mog bagiye becá-becí hámla goríyoré becá-becí górbari furi lustan goijjé dé enanoré elan goríyoré aiccé. Mondu cóororé Mog bagir torofóttun kobza goríbar niyot loi din bodin gáñthi ókkol kobza gorér. Endilla zaga zaga ókkol Mog bagi ókkol becá-becí óiyoré hámla ókkol goré dé, éçe bútore becá-becí Rohingyar fara uigórar mazé dron ókkol loiyoré hámla goré. Ogostor 19 taríkor hálotor mazé militari kaunsilor torofóttun Y-12 hoó dé jet plane endilla loiyoré yó hámla gorí aiccé. Ehónor thaimor mazé Mog bagiye hámla goijjé dé ibát becá-becí Rohingyar górbari furi giyói. Endilla Rohingya ókkolottún begór boni oinno zagar mazé yó zaiyóre sára luwa foijjé. Arkanor decítta Rohingya ókkoloré zeén-teén gorí Arkanor cóor ókkolor mazé Rohingya no tákibar kucíc loiyóre Mog bagiye etotilla gorí aiyédde enanoré Rohingyaye buzá farir en hoiyóre Rohingyar torofóttun elan goríyoré aiccé. Yián óiye dé The Arkan Express News Report. Arkanor zobinor uore Rohingya koumor uore din bodin jinosaid ókkol, zulum ókkol soli aiyédde enanor babote Amnesty International-or torofóttun elan goríyoré aiccé. 2017-or mazé Rohingya koumor uore zeén gorí zulum ókkol soli aiccé, en gorí ehónor thaimor mazé Arkanor zobinor uore Rohingyar uore ar mottá yó zulum ókkol soli aiyér en hoiyóre yó elan goríyoré aiccé. Amnesty International-or torofóttun Ogostor 21 taríkor din elan gorí aiccé dé Arkanor zobinor cóor ókkoloré Mog bagiye dó militari kaunsile hámla gorí aiyédde ibár mazé Rohingya koumor beçiyain, gura fuain, beçayain, hoiccá fuain, bura manúic ókkolor uore yó din bodin hámla gorí aiyédde enanoré yó Amnesty International-or torofóttun elan goijjé. Rohingya ókkole dabai ocúd no far, Rohingya ókkol ehón becá-becí musibotot asé, hána fina yó no fadde enanor babote yó Amnesty International-or torofóttun elan goríyoré aiccé. Arkan raijjor bútore asé dé Búdirong cóororé yó Mog bagiye furaddi sái gorí baade becá-becí Rohingya ókkoloré begór banai félaiyé dé enanoddú Mondu cóoror mazé yó Ogostor 5 taríkor hálotot címar hañsar mazé dron loiyóre Mog bagiye hámla goijjé dé ibár mazé yó becá-becí Rohingyaré mari félaiyé dé enanor babote yó elan goríyoré aiccé. Arkanor decítta Rohingya koumor hálhaliyot becá-becí musibotot bazi giyói goi. Dec duniyaittún Rohingyaré joldittún joldi basai lonnan zoruri óiye. Ehón Rohingya koumor uore 2017-or díkken ar mottá yó zulum gorá cúru goijjé. Arkanor decítta Rohingyalla becá-becí perecani lager hoiyóre yó Amnesty International-or torofóttun elan goijjé dé enanor fúañti ana militari kaunsilor torofóttun din bodin Rohingyar koumor hoiccá fuain, gura fuain ókkol dóri dóri militari hamot gólaibolla bóliyóre yó kucíc gorí aiyédde enanoré yó elan goríyoré aiccé. Yián óiye dé Amnesty International report. 27 tarík Ogost 2024-or hálotor mazé Thailandor thaim, Bangkokor thaim 9 baze, Bormar thaim 8 baze 30 minitor hálotor mazé Rohingyar zimmadar só UN or reporter Tom Andrews loiyóre boiçókot mocora gorí zaibo de. Éçe bútore Arkanor zobinor uore solodde zulumor babote dó Rohingya koumor uore solodde jenosaidor babote boiçókot mocora gorí zaibo de. Éçe bútore NUG r Deputy Minister Human Rights Aung Kyaw Moe sábo cámil tákibo de. Enanoddo Feri Rohingya Coalition or zimmadar só Burmese Rohingya Organization Thungkin sáb só órottakkar Rohingyar zimmadar ókkol boiçók íbar mazé mocorar mazé cámil óibo de, éçe aró elan goríbo de. ICJ mazé Rohingyar bisar solodde enanor babote yó boiçókot mocora gorí zaibo de enanor yó elan goríyore aiccé. Arkanor zobinor uore zulum solodde endinore keén gorí bondó gorí faribó, jenosaid solodde endinore keén gorí cántir toré bondó gorí faribó, enanor babote yó boiçókot mocora gorí zaibo de enanor yó elan goríyore aiccé. Arkanor decitta Rohingya koumor uore din bodin ocánti soler. Dec duniyar torfóttun Rohingyar uzu sai roiye, aijjó foijjonto Rohingyare cántir toré basai lodde nái. Becbák Rohingya ókkol Bangladecóre ekúliyo faraibólla kucíc gorér, Bangladecór hókumotor torfóttun zaga no der. Olfo kissú Rohingya faraiyé de ítarar foijjonto aijjó cántir toré loiyóre UN or torfóttun gosí no lodde enanor babote yó Rohingyar torfóttun elan goríyore aiccé. Yián óiye de Rohingya activist report. Bangladecór zobinor uore becá-becí zór diyonor zoriya Astuwanor uore cóoror mazé faní uçónor zoriya cótor uore manúic ókkol moot óiye de uddúa becá-becí manúic ókkolore tuwai no fadde uddúa becá-becí Bangladecí maincór górbari bái giyé de uddúa becá-becí ocántir sáñte bái giyé de enanor babote yó Bangladecór hókumotor torfóttun elan goríyore aiccé. Endilla Bangladecór zobinor uore lamba thaim foijjonto bosór bosór faní loi mukabela gorá foredde ekkán óiye de Indiyar torfóttun dhif ókkol bosóre bosóre kúli de de enanolla buli Bangladecór ekule becá-becí faní ókkol aiyé de enanore Bangladecór torfóttun elan goríyore aiccé. Endilla becá-becí faní uiththé de éçe bútore Bangladecí maincór górbari lustan óiye de enanor uddúa becá-becí manúic mori giyé de enanor babote yó Bangladecót noiya imtaniya gobormentor torfóttun perecani zahér goríyore aiccé. Endilla Bangladecót asé de armir torfóttun decitta maincóre basai loiyóre cántir torof loiyóre ham gorí zadde enanore yó armir torfóttun elan goijjé. Yián óiye de Bangladesh report. Rohingya koumottún uggúa dinore becá-becí monot laga foredde din foóñiccé goi. Háliya din zennúa 25 tarík Ogost 2024 din ibár mazé Rohingya koumoré jenosaid goijjé dé 7 bosór furaiyóre 8 bosórot uçíbai nizor koumottún cántir torof loiyóre hála din hísafe koumottún bálai torikar sáte din ibáre mana foribó. Kiyólla hoilé militari kaunsil oddú NLD miliyóre Arkanor decór uore jenosaid goríyóre becá-becí Rohingya ókkolóre mari félaiyé dé, becá-becí Rohingyar maiyafuain ókkolóre rep goijjé, 10 lakór uore Rohingya ókkolóre Bangladecór zobinor uore durai diyé. Rohingya ókkolóttun bosóre bosór 25 Ogost ibá din ailé becá-becí Rohingyattún perecanir din aiyé. Hála din hísafe Rohingyattún din ibáre falon gorá foré hísab loiyóre ehónor thaimor mazé yó Rohingyar alem ulama, mastor beggúne miliyóre Rohingya ókkolór hók laddu, Rohingya ókkolóre zulum jenosaid goijjé dé enanor babote dec duniyare hoibálla buli beggúne mili zuli ham goríbálla buli Rohingyar zimmadar ókkolór torfóttun elan goríyóre aiccé. Ehónor thaimor mazé yó Arkanor zobinor uore Mog bagi oddú militariye Rohingyar uore jenosaid zulum gorédde enanor babote yó 25 Ogost din ibár mazé Rohingyattún monot goríyóre Arkanor decóitta Rohingyalla buliyóre yó ham gorí zaibolla buliyóre yó Rohingyar zimmadar ókkolé elan goríyóre aiyédde enanoddú Arkanor decóitta Rohingya koumor uore bosóre bosór militari oddú Mog bagiye jenosaid ókkol gorí aiyér, dec duniyar torfóttun honókkan ekcon lodde nái dé enanolla buliyóre dec duniyare bálai torikar sáte cántir torof loiyóre buzái zaibolla buli Ogostor 25 tarík din ibáre Rohingyattún cántir torof loi gorá foribó. Bangladecór hókumotor torfóttun din ibár mazé cántir torof loi Rohingyar fúañti táka foribó. Bangladecór torfóttun bálai torikar sáte ezazot diya foribó. Kiyólla hoilé Rohingyattún din ibáre bálai torikar sáte Rohingyattún gorá foribó dé enanor babote yó Rohingyar zimmadar ókkolór torfóttun elan goríyóre aiccé. Ogost 25 din ibá Rohingyalla becá-becí ocántir din. Rohingya koum hoóde ibáre fottí bosór bosór jenosaid gorí aiyér. Ogostor 2024 mazé yó becá-becí Rohingya ókkolóre Arkanor zobinor uore fúrai félaiyé. Ogost mac hoóde ibá Rohingyalla becá-becí hála din dé ítalla buliyóre Rohingya koum beggún ettefak essuluk óiyore fura kemor mazé Rohingya tákiyóre Bangladecór ezazot maniyóre cántir torof loiyóre nizor koumolla ham goríbolla buli Rohingyar zimmadar ókkolór torfóttun elan goríyóre aiccé. Yián óiye dé 25 Ogost report. ARC. news ore sóiya, fúnoiya, like, share, comment, subscribe goríya ókkolore dehí dilo zate cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.